Хорсун да санаалаах, хотуулаах да тыллаах, хоһуун да майгылаах киһи хоту дойду хонноҕор хонон олорон ааспыт эбит. Айыы киһитэ Алампа барахсан. Саха литературатын төрүттээбит классик суруйааччылартан биирдэстэрэ, уһулуччулаах суруйааччы, тыйаатыры төрүттээччи, бастакы сахалыы хаһыаттары, сурунаалы тэрийсибит, маҥнайгы журналист, тылбаасчыт, кириитик, бөлүһүөк Анемподист Иванович Сопронов-Алампа 135 сылын туолар үбүлүөйдээх сыла. Кини саха литературатыгар киллэрбит кылаата сүҥкэн, бараммат ис хоһоонноох. Эһиги болҕомтоҕутугар Саха сирин улуустарын библиотекарьдарын түмүлүнэн уус-уран ааҕыы. Саха аймах. 300 сылы мэлдьи үтүөнү үөскэппэтэх үктэбиллээх үөрэллэн, саллайар саас тухары сандалгыны тарҕаппатах самнарыылаах дьаһал сарбыллан, көтөр үйэ тухары күнү көрдөрбөтөх күөртэлээх олох көтүллэн, күн дьоно күргүөмүнэн көҥүл сылдьаннар көмүллүбүт күүстэрин күөрэтэр, бар дьон бары батысыы сылдьаннар баттаммыт батталларын баҕардар, мааны олох барыбытыгар маҥан былыт курдук маҥхайан кэллэҥий, доҕоттоор. Ситинник эриэккэс олох этиитинэн, саманнык сайаҕас олох дьаһалынан, саа үйэ тухары саһан куттанан үөскээбит сахааймах сайаҕастарын саар булгунньах саҕа саһыаран сабан сылдьыбыт сайаҕас санааларын наардыыр үйэ-саас тухары үрэллибит өйдөрүн түмэр кэрэ кэриэс тыллары кичэйэн туран кэскиллиир. Удьуор ырыа тылы улаатыннаран мунньан, төрүөбүт төрүт өһү түөрэн-хаһан төрүттээн, хараҥаҕа харбыаласпыт хаарыан атастарыгар харах буолар санаалаах, үөрэҕи өйдүөбэт үгүс үөлээннээхтэрин үөрэтэр үлэлээх, суругу билбэт суомах доҕотторугар суол ыйар суобастаах, бадаҕы билбэккэ баттабылга барбыт бар дьонугар майаҕас. Күлүк сирдэргэ күнү көрдөрөр көнө сүрэхтээх, баартыйаҕа барбыт омукка охтубат, нууччанан туппат, атыҥҥа аралдьыйбат үөрэхтээх дьон сүрүннээх оҕо аймах ойоҕостоох, ыччат дьон ыксалаах, эдэр киһи эккиннээх, кыра киһи кыбытыылаах, сырдык санаа сындыыстаах, үрүҥ санаа өһүөлээх. Дьокуускай дьоно тутулуктаах, саха омук сабыылаах, Сайаҕас санаалаах саха аймах диэн ааттаах, саргылаах уопсастыба саас үйэ тухары саха аатын тарҕаттын, үгүс үйэ тухары үөрэх үтүөтүн үрдэттин, Дьокуускай уобалас тоҕус ойоҕоһун быыһынааҕы тойон долуо сүрэҕин доҕуһуола буолан сураҕырдын. Күнүскү күөрэннээх олох күөмчүтүн көччүтэр көҥүл өйдөннүн, аныгы айдааннаах олох аймааһынын аралдьыттын айхаллаах санааланнын, сылайбыты сынньаттыҥ, санаарҕаабыты сааратан ороскуоту умнардын. Кэлэр кэнчиэри ыччакка кэскил, үөскүүр үтүө доҕотторго өй. Бар дьоҥҥо маяк, күрүөх дьоҥҥо күн буолар. Туора омук дьоно тохтоон одуулуур, атын аймах ааттаахтара адыылаан ааһар аралдьыйбат аатырдын. Сири саппыт силиргэх силистээх, толоону туораабыт чуор мутуктаах, хабырыттыбат халыҥ хатырыктаах, хайыттыбат хатан саастаах, туруу дойдуну туоратынан толорбут, Саха сирин салаатынан саппыт, ийэ сир иччитэ эҕэрдэлээн Аан дойду иччитэ айхаллаан ааһар аҕыс салаалаах аал луук мас буолан аан дойдубут арҕаһыгар анньыллар.